My name is Peter Larsson. I work in the automotive industry strategy team at Autodesk, and I've been focusing on design and design visualization for the last almost 20 years of my career. これからお話しするのはピーター・ラーソンと言いまして、オートデスクの中では自動車の戦略マーケティングに所属しております。で彼自身もこういった自動車関係のビジュアライゼーションのビジネスを20年近くやっております。However, this presentation will continue on the topic of digital marketing. But before we start, I just wanted to understand how many of you are actually working in a marketing department? で今回話はデジタルマーケティングになりますけれども、お話を開始する前に少しだけこの中で実際にマーケティング関係のお仕事をされている方っていうのを、もしよろしかったらちょっとお手を挙げていただけると、ちょっと話題を絞るのに役に立つんですが、いかがでしょうか。Okay, excellent. I'm just curious. I'm going to talk about digital product experiences in this session. It will connect back to the two previous presentations by Otmar and Oliver. I will expand a little bit more and talk about current and future digital product experiences in context of marketing. でここのセッションでは、デジタルエクスペリエンスと書いてますけれども、こういったデジタルを使ったお客様にいろんな体験をしていただくっていうことを、もう少しこの先ほどの前半の説明より具体的に実例を挙げてご説明をしていきたいというふうに思います。So let's start with taking a look back in time, and I wouldn't say too far back in time, but this used to be the showroom experience. Buying a new car, you go to a dealership, you explore the physical cars available at the dealership, and you pick one of those and buy it. これが実際少し昔の、自動車の実際のショールームで、さっき話があったように、お客さんは何度もショールームを訪れて、車を買うといったような時代のショールームの絵ですね。Oops, one too many. I'm gonna take one step back so the movie start here. So this is a showroom of today. This is obviously Tesla. You still have a physical product there to experience it on site, but you also have a full experience, including a digital purchase experience in this showroom, which is typically located at shopping malls or city centers. これは最近のショールーム、これはテスラの例ですけれども、同じように実写があるわけですけれども、それに加えていろいろこういったデジタルの展示っていうのが結構あります。で、特にテスラの場合はご存知のように、アメリカだとショッピングモールの中に入って、こういったショールームを運営しているということが多いです。And the difference here, even though you have one physical car, obviously you can buy this in probably a million combinations if you look at all the accessories and colors and so on. でもちろん実写が1台しかないんですけれども、いろいろなメディアを使っていろんなオプションを確認して、車を買うというふうになっています。So obviously people want to test drive the car still. So that's what they used to do in the past and still what people want to do before they buy a car, at least most of them. Actually, what you saw in the previous presentation is that the average amount of visits to a showroom has actually gone down from 4 down to maybe 1 or just about 1 average visit to test drive and to negotiate your deal. でもちろんその車を買うときに試乗するっていうのは一応重要なことであることには変わりありませんけれども、さっきお話ししたように4回から1回という販売店を訪れる回数が減っている中で、その最後の1回に本当に試乗をして、あとは値段を相談して決めるということが多くなっているのではないでしょうか。So what you see here is actually a test driving a video on YouTube from test driving the Tesla, which is 0 to 100 kilometers an hour on 3.2 seconds. And that's actually not the fastest of the vehicles. They have one in ludicrous mode doing 2.8 seconds from 0 to 100 kilometers an hour. でこれはさっきのテスラの試乗のビデオで YouTube に上がっているので皆さんご覧になったことあると思いますけれども、100キロの加速が 3.2 秒かなんかの、すごい加速力を体感しているっていう例ですね。But even this is changing. So several customers are actually starting to buy cars without even test driving them.
relying on rumors about relying on tests and relying on digital product experiences. でただこういった市場さえもしないで、ウェブ上の口コミだとかいろんな情報レポートを見て車を選ぶっていう人もだんだん増えてきているという話もあります。So in this presentation, I will focus on two different kinds of experiences. The first one is around web and mobile, where you can experience a product, a car, on your own personal devices, like your mobile phone or a tablet. And I will also talk about showroom experiences, which is going beyond your personal devices, maybe using specialized equipment to really experience the car in a more of an immersive environment. でこのプレゼンテーションの中では一応2つのことに話をしようと思っています。で1つはこういったウェブだとかモバイル、お客さんが自分で持っているデバイスで体験するもの、それからもう1つはバーチャルショールーム、これはキャンペーン、イベント、販売店、こういったところへ出かけていって体験してもらうもの、この2つについて今日はお話をしていきます。So let's start with the web and mobile experience, and I wanted to talk about how these configurators have traditionally been created. And as you know, most automotive companies, or I would say everyone, has some kind of web experience where you can configure your car online. でまず最初に、通常今行われている、こういったウェブだとか、こういったところで使われているコンフィギュレーターの中身について少し振り返ってみます。And the most typical approach of doing these web configurators today is a 2D layer-based approach, where you actually take your car model, you split it up in 2D layers for all kinds of combinations of rims, colors, and accessories, and then you recombine those into an actual final image of the vehicle. すでにご存知だと思いますけれども、こういったウェブに載ってる絵っていうのはそれぞれ部品ごとに個別にレンダリングをして、それを表示するときに最後に重ね合わせて表示して、いろんなパーツ替えだとか色替えをしているというふうになっています。And this can easily be quite complex if you have a lot of accessories, if you have a lot of different colors and combinations of your vehicle. You need to do rendering of all kinds of combinations in multiple masks even, with different kinds of information in them to be able to composite a single image out of these layers. 結果から見ると非常に簡単そうに見えるんですけども、例えば色だとかオプションの部品だとかいろいろあると、いかに分けて絵を作ってそれをまた後で重ね合わせるかっていう非常にちょっと複雑なことをやらないとちゃんとした車の絵が出せないというふうになってしまいます。So just imagine you might need to do shadow layers, you need to do occlusion layers, you need to do specular color layers, and so on. It easily adds up to very, very complex scenarios with millions of potential car configurations. でこういったものをレイヤーと呼ばれるいくつかの層に分けていって、で最終的にそれを重ねる、コンポジットって言ってましたけど、それを使って絵を作るということになります。So this is one example. This is obviously from the BMW website. And you can see this is a layer-based solution. You have a limited amount of variations and angles and lighting conditions that you can use for showing your car configuration. でこれは BMW のウェブサイトの例ですけども、お話しているように、これあらかじめ絵を決めて、でそれをあらかじめ作って、で使用するときに組み合わせることになるので、非常に限定されたアングルだとかバリエーション、ライトの状態しか出せないということになります。So there are a couple of advantages doing it this way, of course. First of all, it's very well sort of proven technology. It's pretty robust. It's not relying on special technology. Requires very low bandwidth, and it runs on basically all kinds of platforms. これはもう現在広く使われている技術ですので、非常に皆さんこなれているということもありますし、ネットワークの負荷はそれほどかからないということで、ウェブページの表示ができるところであればできる、それからいろんなブラウザーとかプラットフォーム、タブレットにも対応しているという利点があります。But there are also some challenges with this solution, and the first one is the limited interactivity and choices of environment and lighting. Because when you do all of these layer renderings, you need to limit the number of renderings to be manageable.
So you might only have a number of angles of the car. You might only have 2 lighting environments that you can choose between and so on. ただこれは先ほど話したように全部最初に仕込んでおかなきゃいけないので、例えばアングルだとかどのパーツを分けて絵を描くだとか全部仕込んでおかなきゃいけないので、後からいやこういうのを追加したいよ、こういうビューを追加したいよっていうのはできませんし、環境を変えたりとかライティングを変えて破綻のない絵を作るっていうのは非常にチャレンジなことになってきます。Another limitation is also the lack of accuracy and completeness. Because of the complexity of rendering all these layers, some things might just not be feasible. So for example, if you look up here, there's supposed to be a leather bag that you, in this case, can't visualize. Most likely because it's so complex, it's between sort of between the handle and other things. So you would have needed to do loads of additional layers to even visualize it. This is another example where the change of a leather grip would have actually moved the handle a little bit. Again, you would have needed to generate loads of new layers to even visualize these kind of options. And keep in mind, selling options and accessories is where the automotive companies make most money. So they really want to make sure to highlight all of these kind of accessories. でもう一つの課題チャレンジとしては、こういった細かい部品の違いだとかちょっと隠れてしまって見えにくいような部品の違い、あるいはこのオートバイの場合だと、レザーグリップとあれを変えることによってハンドルの高さが若干変わる、そういった細かい違いっていうのを一つ一つ全部追っかけていって事前に準備して絵を作るっていうのは非常に難しくなります。で、これ何がいけないかっていうと、最近やっぱりこういったオプションパーツだとか、こういったところで差別化をしてやっぱり単価を上げていく、アップセリングしていくっていうことに対してうまく寄与できないという本質的な欠点があるのではないかというふうに思っています。So this might very well be a lost upsell opportunity, not being able to visualize these details. ということで、こういったのをきちんと全部出せるようにしておかないと、大切なやっぱりビジネスを失ってしまうっていうことが起きてしまうのではないでしょうか。So again, many of the companies are using this approach. I will talk a little bit about Volkswagen here, and you will see other examples of this later on today as well. We have Yamaguchi-san of Nissan going to do a presentation right after this. So we have Volkswagen as one of the customers doing it this way, and they are actually using a VRED-based pipeline as presented in the previous session. They have an internal Volkswagen agency doing the work for their web content, both the configurators and many other kinds of content. They have very high level of automation, bringing all the marketing logics and the CAD data into a digital garage that can be used for these kind of renderings. And they are doing it for a worldwide application of 30 car lines with a lot of different kinds of combinations. こういったフリーレンダーしているものっていうのは大体皆さんのところでもやられたと思いますけれども、一つの例としてここでは最近話題のフォルクスワーゲン挙げてます。でここは社内でこういったコンテンツを作る部隊を持ってまして、ここがCAD のデータからの自動処理をやったり、先ほどのレイヤーに分けたコンテンツを作っていって、それを配信するといったようなことをやっています。数としては30車種等々っていうのはそこに数がありますけれども、これぐらいの材料をこなしているということになります。So as mentioned, by using this VRED-based digital garage, they are obviously generating imagery for their configurator, but from that same source of data, they can also do many other kinds of visualizations. For example, visualizing functional properties of the vehicles, highlight views on specific details, on-demand rendering on the website. They have a 360 visualizer as well for interactivity with the vehicle, and producing catalog, media, and high-res media, all of its single source of data based in VRED. So a highly efficient process, being able to repurpose that data for multiple purposes.
このフォルクスワーゲンのインターナル、社内のチームなんですけども、ここが VLED を使ってデータの準備をずっとやってますので、先ほどのようなレイヤーに分けた、いわゆる通常の Web のコンフィギュレーター向けのコンテンツ作成に加えて、ここにありますような、いろんな種類のアウトプットを同じデータから作っていくことができるということで、社内でそういったデータ準備をやっても、それだけペイをするという状態が作れているということになっています。So let's look a little bit about what you can achieve beyond this. As mentioned already, using the VRED pipeline, you can optimize and gain a lot of performance and lead time in a traditional workflow. But what I'm going to talk about next is how you can take this even further to the next step. で先ほどパイプライン、VLED のパイプラインというお話をしておりましたけれども、そこに加えて、ああいったパイプラインをうまく適用していって、じゃあそのマーケティングのコンテンツとしては次にどういうことが考えられるのかといったことで少しお話を進めていきたいというふうに思います。So this is actually also Volkswagen Group, but this is Skoda, and they have taken our technology into the next step. So instead of generating layers and a 2D configurator, they are using the 3D data to directly generate images for their web configurator. So whenever someone chooses a configuration, it automatically generates an image of that configuration. でこの例はスコダ、これも同じフォルクスワーゲングループの一つなんですけれども、ここでは先ほどのレイヤーに分けたレンダリングではなくて、もう3次元のデータを直接使ってお客さんが要求した仕様のレンダリングを、ある意味オンデマンドで作るといったようなことをやり始めています。So by doing so, they can completely skip the layer generation step. So no more layer complexity. They can get accurate and complete configurations because the image is generated out of that single 3D data source. You have one location to update with your 3D data. You don't need to distribute it to many places. So it's efficient to manage and keep updated. So this is a very cost-efficient process. And Skoda has just a few people managing the whole configurator solution instead of having a huge team of CGI agencies or experts generating these layer structures. でこうすることによって、先ほど話したようにこのレイヤーに分けるで、それをまた組み合わせるっていう作業がなくなりますので、3次元のデータをきちんと準備してあれば、自動的にそういったコンテンツが作成できるっていうこと、それから、当然、仕様が変更になったり部品が変更になったりしたときには3次元のデータをきちんとメンテナンスしておく、そこさえメンテナンスしておけば、あとそこから発生されるコンテンツっていうのは常に最新のものが得られるといったようなことがあります。そういったことを通して、スコダさんでは大体数名の専任の担当者を置くだけで、こういったウェブのコンフィギュレーションのコンテンツの提供というのを回していくことができています。And they are also combining this solution with pre-rendering the most common configurations and also caching all the generated configurations. So if someone does the same thing again, it's even quicker to get the image back. でもちろんレイヤーレンダリングするわけではありませんけれども、通常よく見られる構成、色だとかモデルに関してはあらかじめ事前にもうレンダリングを回しておいてキャッシュしておくということをやられています。そうすることによってピーク時とそれ以外のハードウェアの利用率っていうのをうまくコントロールしたりということができるようにしていらっしゃいます。And this is all based on VRED server technology, VRED render nodes, and of course using VRED desktop solutions for the data preparation. でこの辺は弊社の先ほどの VRED のデスクトップで動くもの、それから VRED のサーバー版、そしてそのぐらいで動くレンダーノード、これはレンダリング専用のものになりますけれども、そういったものを利用しています。So let's talk a little bit about real-time experiences. では続きましてもう少し話題を変えてリアルタイムというものについて少しお話をしていきます。So one thing that is becoming more and more popular is to use gaming engines to create game experiences. And many of the automotive OEMs are already doing this in context of different kinds of gaming solutions based on their actual vehicles. で最近各社で見られるのはこういったゲーム仕立て
で、車のコンテンツを流していくっていうことが増えていってるんではないかというふうに思います。So I'm sure you heard about engines like Unreal and Unity. And actually, we released as Autodesk our own gaming engine this summer, which is called Autodesk Stingray, which is for the same purpose, creating gaming experiences. でこういったものの中にも、他社の製品ですとアンリアルだとかユニティだとかっていうのはよく使われていると思いますけれども、オートデスクも今回この一つであるスティングレイという、技術をご提供できるようになっています。This is another type of real-time experience, which is augmented reality, in which you can combine a digital model with a physical environment. And I'm going to talk more about where this can potentially fit in the future. But augmented reality could be placing your car in a specific environment. It could also be overlaying a physical model with accessories, so you can actually look through these augmented reality device and you can see a vehicle, a physical vehicle, but you can add some details, accessories, and things to really change your real experience. で同じくこのリアルタイムっていうことでいきますと、最近よく使われているのがこのアーギュメンテッドリアリティ、仮想現実みたいなものですけども、これはご存知だと思いますけども、ある環境の中、例えばマーカーがあったりなかったり、そこに例えばスマートフォンだとかタブレットだとか、カメラがついたデバイスを通してそこを見ると、そこに例えば車が現れる。でその現れた車にいろんなオプションをつけたり色を変えたり、いろんな操作をして実際に例えば自分のガレージにその車があった状態だとか、あるいは自分の庭にその車があった状態っていったようなものを仮想的に見れるような仕掛けっていうのもだいぶ一般的になってきました。So, you probably know already, but the VR market is really exploding today. It's really taking off and becoming a commodity technology. So from being very niche, very special, everyone is getting into the game. Facebook acquiring Oculus Rift, for example, Microsoft HoloLens, Google acquired some technology in the same space, Samsung, HTC, Sony, all releasing different kinds of VR and augmented reality devices. でこういったデバイス、実際にユーザーが見るためのデバイスに関しても、ここ数年でいろいろな選択肢が増えています。例えばオキュラスリフト、これ Facebook に買収されましたけども、こういったものだったり、マイクロソフトのホロレンズ、Google、サムソンも出しています。HTC も出していってます。だんだんこういったデバイスが種類が増えてきて、用途も増えてきている。こういったのもきちんと対応していかなきゃいけないっていうふうに思っています。And this is supposed, according to certain research, to become a $150 billion business just in 2020. And not just for gaming, but for different kinds of commercial usage. E-commerce, which is augmented reality e-commerce, for example, for enterprise applications as well, of course. So this is going to be something not just for gaming, it's going to be something that will take off also for marketing experiences. でこういった、AR、VR に関する市場っていうのは2020年までにかなり伸びるっていうふうに予想されています。でこれは単にゲームだけではなくて、こういったウェブで物を買ったり確認したりする、オンラインで確認したりするっていうところへの適用はこれからどんどん増えていくだろうというふうに予想されています。So this is just one example. This is the Google Cardboard, which is basically almost free device or $5 device where you can use your mobile phone for a virtual reality experience. In this case, it was sort of one addition to the Volvo experience, as you can see here. 今ご覧いただいているのはボルボの例ですけども、これはGoogle カードボードって言って、スマートフォンにこういった映像を配信するんですけども、それを見るときに、ああいう段ボールで作ったり、少しちょっとしゃれたものでも、数ドルで買えるんですけども、そういった簡単なデバイスをスマートフォンにつけて、それをつけて配信される映像を見ると、あたかもその自分が中に入っている、立体視と実際に頭の動きを検知して向きが変わって見えるといったような映像を提供して、これで実際にボルボの車をバーチャルで体験してもらうということが非常に安価でできるようになってきています。
So for completeness, I wanted to add a few examples of traditional CGI generation, virtual photography and design promotion. And this is another example of connecting design with marketing. It's from Porsche. They have an internal process that they call visualization from design to market. So it's actually the design team or Class A team owning the master data, the digital garage. It's the design director who directly sets the angles for the marketing imagery. And then they provide this VRED, fully configurable car to their trusted agencies to create imagery and movies out of it in a very, very efficient process and very cost efficient as well for Porsche, of course. ポルシェ、これはポルシェの例ですけども、ポルシェの場合は、最終のデータを作成する部隊、ちょっとクラス A って言ってましたけども、そこの部門が、彼らの少し業務を拡大して、こういったマーケティングにも使える、全部の仕様が入ったデータっていうのをきちんと作り上げて、でそれをもとにいろいろなエージェンシーだとか CG を作るところにこう流していって、最終的なこういうアウトプットを得ると、非常にそれをすることによって効率的で期間が短縮できるプロセスっていうのを構築できましたということがあります。So let's move into digital showroom experiences, which is the other side of the experience, where you go to a showroom where there might be special kinds of equipment to really experience your car in a new way. ではその2番目の少しデジタルショールームあるいはバーチャルショールームっていった方に少し話を移していきます。And this is our vision for how this might look like in the future. Some of this you probably can see today at the dealerships, and some might be a future-looking story. 実際にこのショールームが今どうなっていくのかっていう話、一部のものはすでにもう実際に設置されているものはありますけれども、どういうふうになっていくのかっていうのは少し見ていきたいというふうに思います。So the first thing is a real and augmented experience. So there will still be physical cars in the showroom, but you might be able, by using an AR device or even a tablet, to augment that experience, overlaying it with accessories or changing the color of the physical car through that view in the augmented reality solution. で1番目は、実写と、ARを組み合わせるといったようなことがあります。で例えばショールームに実際の車があります。ただしそこは一つのオプション、一つの色しかありませんけれども、AR、例えばタブレットとか、そういったものを使ってあるオプションをこれにつけたらどうなるだろうかだとか、実際にこの車の色を変えたらどうなるだろうかというのと実写の体験を合わせてしてもらうといったようなことが今後ショールームでどんどん起きてくるというふうに思います。And by using that same kind of technology, you can also overlay the model with information or even showing the functionality of the vehicle in new ways. あるいは実際に車に乗って AR を使うと機能の説明がかざしたところから見えるっていったような例もこれから出てくるというふうに思います。So the other type of experience is a big screen experience where you can gather people around the big screen, potentially full size, so you can see the car in 1-to-1 scale. You have someone explaining the car, either controlling the visualization through a tablet or even using gestures to control the visualization. もう一つは、大スクリーンを使うっていったようなこともあるかと思います。これは実際に実写が実寸大で映るようなスクリーン、それに近いスクリーンを使って、前にいる人がいろいろと車を操作したり動かしたりして、実写プラスそういったビジュアライズの体験をしていただくといったようなものがこれからどんどん増えていくんではないかというふうに思っています。Then there might be smaller touch experiences combined with tablets where you can do the final selection and possibilities for upselling accessories of your car before you make the final decisions. もちろんこういった大きいスクリーンに加えてもう少し小型のスクリーン、タブレットやタッチスクリーンを使って実際にある程度絞り込んできた車に対してあとはどういったアクセサリーをつけるだとかどういったカスタマイズをしていくっていったようなことをお客さんに考えてもらうためのいろいろな仕掛けっていうのがこれからどんどん出てくるだろうというふうに思います。
And then finally, probably the most exciting part of these new experiences, where you can completely immerse yourself with the vehicle. You can do a test drive. You might have more senses than just your visuals. You might be able to touch. You might be able to smell the car in a completely virtual environment. で最後はこれ少し、ゲームっぽいですけれども、実際にこうヘッドマウントディスプレイか何かをかけて、あたかも自分が車に乗っているような体験をショールームの中でできる。これは絵も動いていくし、ある程度動きが出たり、あるいは場合によっては風を感じたりとか、そんなようなところも含めてバーチャルで実際に運転している体験をショールームの中でやってもらうといったようなものも、これから次第にできてくるんではないかというふうに思っています。So as I said, some of this might be future-looking, but a lot of this can already be done today. And I'm going to give you one example in the next movie, which is based on a Volvo XC90 launch that we worked on together with Volvo and their agency Digital's LBI. Sorry. でこういったものがいくつかもうすでに実用化されているものがあります。で次の例ではボルボの例をご説明します。How do you make the world's safest car brand take a risk? How do you sell a car that doesn't exist yet? How do you not only launch a car, but relaunch a brand? We started by finding the perfect owners for the all-new XC90 First Edition, making this the first digital campaign that doesn't wait for the right customers, but actively finds them. People like the founder of Spotify, Daniel Ek, Google Glass designer Isabel Olsen, film director John Woo, founder of Badu, Robin Lee. We created a virtual test drive, using Oculus Rift to create a completely immersive and unique 3D experience, allowing people to explore a car that hasn't been produced yet. People experienced the car in a digital showroom. This site made people feel confident buying a car they couldn't physically experience. The clean and elegant design expressed Swedish luxury. The XC90 First Edition was sold exclusively on the campaign website and even on Facebook. The webshop opened on the 3rd of September 2014, with the last car sold 47 hours later. At its peak, we sold 7 cars a minute. This unique global car launch ignited conversations and news coverage across social media, forums, and news outlets around the world. Not only reinventing how you market a car, but transforming an industry. Creating what's next for Volvo. So again, this is a pretty impressive story in my view. It was created using VRAD obviously for the immersive experience, which was shown at multiple events around the world. And what's impressive is also, this is a premium car, it's a $100,000 car, and they sold almost 2,000 cars online before it even existed. And you had to put your credit card and I think a $5,000 deposit on site to get the car. And that's a new way of selling cars, I would say. これはオートデスクとボルボとデジタル LBI が共同でやったものの一つなんですけれども、ボルボが実際に車をラウンチする前からこういったウェブとバーチャルテストドライブという形でターゲットのお客さんを絞って販売を開始した例になります。これで2000台実際に車が出る前から予約がついたっていう代物ですね。So this is another example of an experience we've been working on with Skoda this time. It's touching on what I showed you before, this big screen experience, where you have a configurator, you have someone presenting and telling the story about the car. You can visualize the car in 3D as well with the stereo glasses. So this is a solution being deployed with the Skoda dealerships around the world. またこれはスコダの例ですけども、やっぱりスコダはこういったデータをきちんと整備していることもあって、実際にこういった販売店に設置するシステムというのを自分たちで開発して展開をしています。でこれは大きなスクリーンと立体視を組み合わせて、販売の人がいろいろとオプションなり色なりを変えてお客さんと仕様を詰めていくっていったことに使っているツールです。
This is another example. It's a project we did with a small British motor company, Morgan Motors, making very bespoke vehicles, sort of on order, and very special ones like the free-wheel drive here. これはちょっと全く違って、モーガンっていう小さい車会社で、ほぼ受注生産のような形ですけれども、ここでもこういった大画面と、タブレットでいろいろと仕様なり色なり、お客さんの好みの仕様に仕立てて、それで合意して、そこで発注してもらうといったようなことでビジュアライゼーションを使っています。So what's unique with this, it was a full 4K configurator, all using ray tracing, real-time ray tracing mode, and controlled by a tablet. でこの裏では小さなクラスターコンピューターを使って 4K の画面で実際にぐるぐる回して、でしかもきちんとしたレイトレーシングをして正しいイメージをお客さんに見せて判断してもらっているということになります。So let's talk about the digital experience platform that we provide as Autodesk. でここからはその裏で動いているこのプラットフォームっていうものの少し中身についてお話をしていきたいというふうに思います。So you've seen a number of examples of digital, different kinds of digital product experiences, and these are just a few of what will appear in the future. でここに今まで挙げてきましたいくつかの実例っていうのを挙げていますけども、この中にはいくつか将来的なものも入っています。So to support this, we have two key engines. One is obviously the VRED engine, and the other one is the Stingray visualization engine for the gaming experiences. でこういった体験を支える2つのエンジンとして、VRED エンジンとそれからStingray、この2つをAutodeskは今ご提供を開始しています。And in order to generate these kind of experiences, we have a full offering workflow with tools bringing the CAD data into a virtual environment. Of course, VRED again, but also using Maya for soft part modeling, rich content, and so on. And with this technology, we can create a virtual garage fully in VRED with fully configurable car models. でこういったものを実現するためのデータのパイプラインとしては、まず最初の CAD データがあります。でこれを VRED に取り込み、場合によっては一部 Maya で不足分を補うっていう部分もあります。こういったことをして VRED の中で最終的なバーチャルガレージ、全ての仕様を含んだ車のデータっていうのを準備していきます。And you can either use this directly in VRED, or you can bring it into Maya and bring from there, work with the live connection to the Stingray engine to create these kind of gaming experiences. でこういった準備した VRED のデータをそのままいろいろな制作に使うっていうのもありますし、もしこれをゲームエンジンに載せるっていう場合であれば、これをStingrayというゲームエンジンの方につなげていくという流れも今出来上がっております。So if you look at the whole portfolio of solutions that we provide, I would say there is nothing close to this today in the market. We have solutions connecting both design and engineering visualization with applications in sales and marketing and full creative abilities. So we have VRED, of course, as a key product in this space. We have Max and Maya for rich content and generating even up to full commercial TV commercial or movie experiences. で製品技術としては、ここにありますように、いくつかAutodeskが皆様にご提供することができております。で一つ VRED のやっぱりコアになる中心の部分になっておりまして、デザインから最初のマーケティングの普通のコンテンツを作るところまでをカバーしています。And you're probably aware of our media and entertainment solutions. These are used in many different kinds of creative productions like games and movies, TV series. For Maya and Max, for example, for the last 20 years, every award-winning movie for special effects and every candidate for winning the award has been using our tools in that process. でもちろんこういった VRED で作ったデータをもとに先ほど言ったStingray、これはゲーム仕立てのいろいろなものに使っていく
そこへデータを流していくこともありますし、あとは最終的ないわゆる特殊効果が入ったもの、これはまだなかなか全部 VLED だけではカバーできない部分もありますので、ここに関しても先ほどのように VLED からきちんとデータを弊社のマヤマックス、こういった皆さんがよく使われている特殊効果を得意とする部分に当てて、よりクリエイティブな作品を作っていただくというところまでがサポートできるというのが、このプラットフォームの考え方になってきます。And the same is actually true in the marketing space, that most productions have been using our tools in some parts of the process, typically Max or Maya, but also our creative finishing tools or the creative asset management tools. So what we're bringing today in this presentation is just a view of the future way of doing marketing. So using a VRED-based pipeline together with our other tools in the toolkit. でもちろんこういったクリエイティブの部分もそうですし、あとフィニッシュの部分でも弊社のいろいろな技術を使っていただくことができます。そういったのもこのプラットフォームの中に組み合わせることができますし、先ほど少し話があったデータの管理、それからアセットプロセスの管理といったものもこの中に含んで、我々はプラットフォームという形で皆様にご提供するということを考えております。So I just want to finish with this slide that the future of product marketing is virtual, and we want to be your partner in creating the next generation marketing experiences to help you imagine, design, and create the future of marketing. で最後このスライドで終わるわけなんですけれども、将来のマーケティングっていうのはかなりやっぱりこういったデジタル、バーチャルでやる部分が非常に多くなっていきます。で、Autodeskはぜひこういったものを皆さんに活用していただけるようなパートナーとして皆様のお役に立ちたいというふうに思っております。So with that, I want to thank you everyone. 以上をもちまして、簡単になりますけれども、私の話を終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。Thank you.